Ech si jo e rise Fan vu Südostasien a virun e puer Joer sinn ech duerch de Vietnam gereest an ech war ganz begeeschtert vun der Kichen dohannen. Am Géigensaz zu Thailand ass déi vietnamesesch Kichen vill manner schaarf a virun allem markéiert duerch immens frësch Platen. Et gi vill Zaloten a liicht Nuddelszoppen an alles mat ganz vill frësche Kraider. Ee vun de Platen, vun deenen ech ni genuch kréie kann, ass e Bun. Dat ass eng kal Nuddelszalot, déi normalerweis mat gegrilltem Fleesch drop zerwéiert gëtt. Ech maachen haut eng Versioun mat Lemongrass Beef, inspiréiert vu menger Rees duerch Vietnam. Fir mäi Bun brauch ech e Faux-Filet, Vermicelli Nuddelen, Lemongrass, Fëschzooss a vill frësch Kraider. Ech fänke mat mengem Fleesch un, well dat lo nach gläich e bësse marinéiere muss. An den Haaptingrédient dofir ass Lemongrass. An den Zitrounegras, deen ass e bëssi holzeg an dowéinst ass et wichteg, dass een en als éischt mol reng hackt, éier en an d'Marinade kënnt. An ech huelen och ëmmer als éischt déi éischt Schicht erof, well déi oft och ganz holzeg ass. Sou, a lo schneiden ech mäi Lemongrass kräizweis an, well dat ass méi einfach, da gëtt e méi reng gehackt. An da schneiden ech en an dann hunn ech direkt scho kleng Stéckelcher. Sou, an dat ka lo an e Mörser kommen. An dann zerstoussen ech dat mat e ganz e bëssi brongen Zocker. An da kënnt och nach e bësse gehackte Schallott derbäi. Dat Geräisch, dat erënnert mech ëmmer direkt un Thailand an u Vietnam. An da kënnt och nach gehackte Knuewléck derbäi. An da kënnt elo dat allerwichtegst do derbäi, an zwar Fish Sauce. An ech mengen, ech hunn iech schonn an der leschter Sendung gesot, dat heiten ass meng absolut Liblingsmark, déi ech bis elo ëmmer nëmmen an Thailand fonnt hunn a viru kuerzem hei zu Lëtzebuerg am Asia-Shop entdeckt hunn. An déi schmaacht wierklech am aller allerbeschten. An da kënnt nach e bësse wäisse Peffer derbäi an dann ass d'Marinade scho fäerdeg. Da brauch ech elo nëmmen nach mäi Fleesch an dënn Sträifen ze schneiden. An da kann dat elo mat der Marinade vermëscht ginn. An da kann dat elo eng Stonn an de Frigo goen. A wärend där Zäit preparéieren ech meng aner Elementer. Dat wichtegst beim Bun sinn d'Vermicelli-Nuddelen. A wat ganz praktesch ass, ass, déi brauch een net ze kachen. Et geet nämlech duer, dass een einfach kachend Waasser driwwer schëtt a se dann zéie léisst. Sou, da kann ech déi op d'Säit stellen an da maachen ech elo meng Vinaigrette. Dofir brauch ech natierlech erëm Fischsauce, Knuewléck, Chili, Zocker, Limett an e bësse Bouillon. An dat hei ass wierklech deen asiateschen Dressing, deen ech bei all mengen thailänneschen a vietnameseschen Zalote maachen. Also wierklech e gutt Basisrezept fir ze hunn. An et brauch een dofir als Basis mol als éischt relativ vill brongen Zocker. An Asie géifen se jo Palmzocker huelen, mee dee kritt ee ganz schwéier hei zu Lëtzebuerg, also Cassonade geet och. Als zweet kënnt natierlech erëm Fish Sauce derbäi. An dat drëtt wat an all asiatesch Zooss komme muss ass eppes Saueres, an zwar Limettejus. An da kënnt typescherweis nach e bësse Knuewléck derbäi an och frëschen Chili. Mee dir kënnt béides ewech loossen wann der dat net gären hutt, mee et ass bësse manner authentesch dann. An dat heiten ass elo meng Basis asiatesch Vinaigrette, mee fir deen heite Plat wëll ech se bësse verdënnen, well et soss einfach ze staark am Goût gëtt. An dofir kënnt elo nach e bësse Pouletsbouillon derbäi. An da brauch ech elo nëmmen nach mäi Fleesch ze stir-fryen an da kann ech schonn alles assembléieren. Oh, an dat richt esou gutt! Dat richt direkt no Asien. An da geet et elo drëms de Bun zesummen ze stellen. Ënnen an de Fong kënnt als éischt mol eng gutt Portioun vun där Vinaigrette. An da komme meng Nuddelen driwwer. Da kënnt mäi Fleesch drop. An dann nach e bësse Cornichon a Wuerzel. Frësch Kraider, an ech hunn hei Koriander, Menthe an och thailännesche Basilik, deen e ganz e bëssen no Anäis schmaacht. A lo kënnt nach e klengt Lettuceblat fir d'Deko derbäi. An dann zerwéieren ech dat Ganzt nach mat Kakahuetten a mat Crispy Onions fir drop. Wierklech mäi perfekte Plat aus Vietnam. Allez, happy cooking a schéi Vakanz heiheem!